Nyab hais nyab. Hnub no peb tuav qaub ne. Hnub no peb tuav qaub noj ne. Me nyuam yaus los coob, neeg laus los coob. Cov plaub hau ntuj. Ob tug tuav thiab. Txhob thaij kuv, thaij koj taw. Hais lus zoo mas. Puas yog hais lus qhov qab zib tham thaum nrhav no. Oh my God. Yog. Tuav xyaw maj nyoos thiab. Txij, tsis tshuav, tshuav ib taub xwb daj daj nyob hauv. Cov txij tsis muaj, tuav es taub xwb. Yog thaij kuv thiab. Nyob hauv dab tsi, koj qhib tub hov. Peb no me xwb. Rau koj pib ntxiv mas haj yam qab os. Koj pib tom huab ne. Cia koj khiav mus koj pib tom phab huab. Npom yog koj txhob nrog peb noj na. Yog kuv tuav me mas hnub ib peb tuav qab. Yog tsis qab ntsev li, rau nab pas os, yog muaj kab pib los qab os. Ntsev thiab qhov peeb nua. Kuv rau peeb nua tsawg. Hnub ib kuv tuav ntxhe no mas qab li twg, ntxhe wb ob leeg no. Ntxhe wb nyob, wb ob leeg wb niaj hnub noj qaub. Tav su kiag wb noj mov tas ces wb nrhiav qaub noj ntag. Vaj coj mus ua hauj lwm. Tab sis Paj sab. Nej pem nqa lub phaj los kuv rau nej noj. Xij hau ces an. Kuv thaij ne, huab li los kaus npuaj mas. Twb tuav no ntau. Lub phaj los. Qab tas. Peb xij thiab na. Qab tas. Kom neb mus nqa diav mas, nqa diav rau nej mas. Los peb noj los no, peb noj, nyuam yaus los noj.